de hacer un asado en el pasto seco. Agarró todo, chao. ¿Agarró para allá? No, va a empezar a agarrar ahí. Te agarró todo, gordo. Para allá agarró, tiene que pasar el campo. Sí, a mí me preocupa que agarre todo porque está tan seco todo. Todo por la culpa del asado. Mirá. Qué gordo papa frita, ¿eh?